Nyob zoo na cov phooj ywg saum YouTube, kwv tij nplua nuj txhua leej txhua tus. Zoo sab tau ntsib mej na, yuav txug 30 lawm, puv puv huab li lawm na. Lub ntuj lub teb puv puv huab li lawm, zoo nkaus li yuav txug 30 lawm, tab sis lub teb chaws ntawm kuv nyob no tes yeej no tsis txaus kuv lub sab xaav li. Luag tej has tas no kawg li lawm, tab sis zoo li kuv tug no ces kuv tseem tas kub heev li no sov. Yuav yog nyob lub teb chaws mej nyob es snow nkoos tsheej thooj tsheej thooj mas nyuam qhuav hum kuv xwb na. Ho lub teb chaws no tias kub li kub, hav huab sawv ntxuv tias hav huab zoo li no li ntag, sawv ntxuv na. Zoo nkaus li yeej muaj muaj huab kawg. Ob, yuav txug 30 lawm cov kwv tij lauj. Yuav txug Hmoob Nplog lub tsab 30 lawm. Tam sim no ces cov mab phav na, cov mab phav nyob rau cov zos luj luj es xws li 52 lauj, Xeev Khuam lauj, Noog Hais lauj, yam no Lav Xaus lauj, cov li no sab peg mas tsis paub, tab sis sab ntawm kuv nyob no ces cov tuab neeg, cov kwv tij nplua nuj ces yeej lug coos tag li suab a. Noog hoob twg los tas tsis khoom, noog hoob twg los tas tsis khoom lawm xwb no lauj. Yog zoo nkaus xyoo nuav zoo nkaus li COVID-19 tsis tshua heev lawm, xws zoo nkaus cov tuab neeg yuav lug coob na. Muaj tej txha tes tub lub xa nyaj lug coos ua ntej lawm hab no. Ua cas zoo nkaus li kuv saib mas zoo nkaus lub teb chaws kuv nyob lawm no zoo nkaus li mej ncu luaj li, cov yog mej ncu tsis mej ncu ob lub ntawm nuav los, mej ncu ob lub tab tom nyob ntawm nuav ob wb nuav los los yog mej ncu lub teb chaws tag tag ne. Kuj tsis paub qhov ntawd li na. Qhov tias nyag lug ces nyag muaj nyag hom phaj lug lawm. Tej txha nws kuj lug ncig nws tej puj tej yawm tej nam tej txiv tej qua ntxa, es nws kuj rov qaab lug lawm. Tej txha ces kuj lug saib kwv saib tij li hab. Tej txha ces lug saib nam tais yawm txiv lauj, zoo li no hab na, es tsis paub li hab. Tab sis neeg lug coob heev. Es mej cov kwv tij kwv npawg txhua leej txhua tug na, tus twg lug chaw tsis tau pw los lug pw pem kuv tau mas. Lug pw pem kuv, kuv tab yog kuv txawm tsis muaj ib daim choj zoo pua los cov tsaav puab es xyoob tuam tswm kuv pua zaub tau quas zoo ces kuv pw li cas ces mej pw li hov hab xwb. Tsis yog tas kuv yuav muab pua zoo zoo rau mej kuv pw tsaav puab, tsis yog li ntawd. Peb suav qhov dlawg pw tsaav puab ib yam nkaus xwb na. Kuv pw tsaav puab ces mej pw tsaav puab, kuv pw choj pua chaw ces mej pw choj pua chaw os xwb mas. Es tsis muaj chaw pw ces lug pw pem kuv tau na. Ib txha Hmoob nyob laj tuaj txug mas, tuaj txug tim Nplog teb rov qaab mas, yog niag Hmoob Nplog qia lug, yog niag Hmoob Nplog phem. Tes teeb tag tag mas kuv tij os, cov Hmoob nyob laj hab Hmoob Suav no no mas ib txha phem phem hab na. Cov Hmoob nyob laj hab Hmoob Suav mas kuv tsis has tag tus, muaj tej txha na, nws tuaj tes nws luag nyag Hmoob cov ntxhais lauj, yuav Hmoob cov ntxhais coj mus rua Suav. Zoo li no ces Hmoob nyob laj los ib txha tuaj ces tuaj ntxag li hab os, ces xa mus rua Suav li hab no. Ces ib txha Hmoob Nplog ces puab mam ntsis ntxub cov Hmoob nyob laj, ntxub cov Hmoob Suav heev na. Yog cov txom txom nyem no ces puab kuj nyam hab, cov ua neej ib nyuag dlu cev zog no ces puab mam ntsis ntxub cov Hmoob nyob laj hab Hmoob Suav na. Yog tas puab sij tuaj muab cov ntxhais yam no Hmoob Nplog yuav coj mus rua Suav ces puab ntxub ntxub hab na li hov. Es muaj tej txha tuaj ces puab tsis tshua hu lug tsev hab los txhob tu sab, muaj tus phem muaj tus zoo hab. Yog hnub tuaj ces nug Kub Xyooj Moob Leeg na kwv tij, Kub Xyooj Moob Leeg. Ib txha cov kwv tij nplua nuj, ob hnub no kuv pum lug ib paab lauj. Muaj ib tug mas tub laug laug lawm. Kuv xav tas ntshe tus yawm thaub no ntshe sov nce nyob hoom puas txug tsev no lawm, tab sis tseem tuav ib tug puj ntsauj, tus puj ntsauj no kuj tseem hluas hab na, heev kawg los muaj ob tug me nyuam hab xwb. Tseem tuav tus puj ntsauj no teg hab ntag no lawm. Mas khawm tsawv tus puj ntsauj xwb, tus puj ntsauj los yeej khawm tsawv muab teg sib qhab tsawv xwb ntag. Ua rau cov kwv tij Nplog mas puab mas, ua yus saib tsis taug hlo li ntag, nchi tshwb chim xwb ntag. Nchi, kwv tij Nplog mas xav puab nchi yam no phem los nchi zoo li lauj. Tsis paub qhov ntawd li. Es nyob zoo mej txhua leej txhua tus kwv tij Hmoob, zoo sab tau ntsib.